Ramuzika a ḓivheaho Mulimo Maarohanye ane a ḓivhea sa Jub Jub o ṋewa beili ya 10,000 randa khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Johannesburg. Minista wa zwa makwevho na nḓowetshumo Vho Ebrahim Patel vha khou dovha vha ombedzela u ḓikumedzela ha muvhuso siani ḽa u engedza nḓisedzo ya muḓagasi nga muṅwe muḓagasi une wa bva kha zwiko zwa mupo. Vhatikedzi vha mutambo wa netball vunduni ḽa Limpopo vha khou sumbedza dakalo na thikhedzo kha thimu ya lushaka ya lino ya netball phanḓa thonamennde ya tshiphuga tsha ḽifhasi ine ya khou takutshedza matshelo. Ndaa, ḽo kovhela, ndi nṋe Tshanduko Ḽigege. Ndi khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Nda dovha hafhu nda livhuwa u swielwa nga vhone hanefho hayani. Muimbi wa bvumo wa fhano Afrika Tshipembe Mulimo Maarohanye ane a ḓivhea nga ḽa Jub Jub o ṋewa beili ya rannda dza zwigidi zwa fumi khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Johannesburg zwone zwino masiari. Izwi zwi khou tevhela u ḓiṋekedza hawe mapholisani nga matsheloni he a farelwa milandu ya u tshipa, u rwa khathihi na u ṱoḓa u vhulaha. We can confirm as the NPA that Mr. Mulimo Maarohanye has been charged with 3 counts of rape, 2 counts of attempted murder, as well as 1 count of assault. The case has been postponed to the 24th of August 2023. Today, the court had his application to be released on bail, and bail was set at an amount of 10,000 rands, with conditions that he not leave the Republic of South Africa without applying with the court that is seized with the matter, for him also to hand his traveling documents to the investigating officer, and he's also not allowed to make contact direct or indirectly with any witnesses of the state. But there are 4 complainants in this case, that is dating back from 2006. So the alleged offences were committed from 2006 going onwards to 2010. Ṋamusi ṱhanzi ya vhuraru kha tsengo ya bulayo ḽa Meyiwa Vho Nthabiseng Mokete vho ṋekedza vhuṱanzi. Senzo Meyiwa o thuntshiwa a lovha nḓuni ya mme a mufunwa wawe wa kale Kelly Khumalo ngei Vosloorus nga ṅwaha wa 2014. Ṋamusi afho khothe ho ṱaha na zwa uri mufunwa wa Meyiwa wa tsho tshifhinga Kelly Khumalo o amba nga luṱingo na muṅwe wa vhahwelelwa Fisokuhle maḓuvha a 11 phanḓa musi tshiwo itshi tshi tshi bvelela. The name of former Orlando Pirates goalkeeper Senzo Meyiwa's girlfriend, and that is Kelly Khumalo, was recorded to have been in contact with a cell phone number registered under a name of Fisokuhle Ntuli, that is accused number 5 in the Senzo Meyiwa trial currently at the North Gauteng High Court in Pretoria. This is quite a revelation. You'll remember that up to this day, there has been no link between the people who were in the house on the night that Meyiwa was murdered and the people that are said to have entered the house. So today we've heard for the first time that in fact on 2 occasions, and the first time was on the 2nd of August, when Kelly Khumalo received a call from Fisokuhle Ntuli at about just 20 minutes before 11 at night, and they spoke for about 110 seconds. And the second time happened on the 15th of October, when she again received a call from accused number 5, Fisokuhle Ntuli. And remember that this second time now, it was on the 15th. That is just 11 days before the former Orlando Pirates goalkeeper was shot and killed on that night. Khumbelo ya beili ya vhathu vha malo vha tshigwada tsha tsireledzo tsha muthusa presidennde Vho Paul Mashatile yo thoma ṋamusi. Avha vhahwelela vho ḓivhonadza khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Randburg ṋamusi. Vhahumbulelwa vho ḓivhonadza lwa vhuvhili khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Randburg matsheloni a ṋamusi nga murahu ha u ḓiṋetshedzela mapholisani tshiṱitshini tsha mapholisa tsha Sandton nga Sondaha. Muṅwe wa milandu yo vha livhaho nṱha ha miṅwe ndi wa u fhenya tshanḓa tsha mulayo. Vhanna vha vhaṱanu na vhararu vho rekhodiwa nga ṱhingothendeleki vha tshi khou lwa na u raekanya vhathu vhararu fhaḽa badani khulwane ya N1 ḓoroboni ino ya Johannesburg nga vhuya uno ṅwedzi. Musi zwo ḓi ralo, ho ḓo ṱaha fhungo ḽa u shushedza ṱhanzi ya muvhuso. Vhahumbulelwa avha vhoṱhe Vho ḓo hanedza mavharivhari a fhungo iḽo ḽa mishushedzo kha ṱhanziyo ya muvhuso. Muambeli wa NPA Vho Phindi Mjonondwane vhone vhari vha kha ḓivha kati na u ṱoḓa vhubvo ha milaedza ya mishushedzo ye ya rumelwa ṱhanziyo ya muvhuso. The challenge that we are faced with is locating the phone that sent the threat to one of our witnesses. So the originator of that SMS that was received by one of our witnesses as a threat is the challenge that we are faced with as the state. However, we need to clarify this. The person that took the video of the incident on the day of the 2nd of July is known to the state. However, they are fearing for their lives, hence they have not yet supplied us with a statement. But those are issues that we can be able to overcome once we reach the trial stage. As you know that the person would be regarded as a compellable witness, and there are processes that we can follow as a state to ensure that that person is able to assist the court. Minister wa zwa makwevho na nḓowetshumo Vho Ebrahim Patel vha khou dovha vha ombedzela u ḓikumedzela ha muvhuso seni ḽa u engedza nḓisedzo ya muḓagasi nga muṅwe muḓagasi une wa bva kha zwiko zwa mupo. Vho Patel vho amba izwi mushumoni wa u rwela ṱari Energy One Stop Shop khathihi na u tibulwa ha tshikwama tsha muḓagasi tshine tsha pfi Energy Resilience Fund ngei Pretoria. We've now completed phase one, which is a facility with dedicated personnel, a website, a registration portal for energy projects, and a mapped process showing where a project is in the approval processes. The one-stop shop will also have a team of staff who will work with developers to help unblock or fast-track applications for approvals. The companies concerned are in sectors such as food and beverages, metal fabrication, rubber and plastic, as well as accommodation services. The DTIC group is also considering rooftop solar projects. In addition to this, the IDC is a funding partner in a number of large-scale energy production projects, including wind farms and concentrated solar power projects. Vha songo ṱutshela kule, ri a vhuya zwenezwino. Khou ṱanganedza hafhu kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Zwa zwino ri khou humela kha heḽia fhungo ḽa vhatsireledzi vha tshanḓa tsha phuresidennde. Vhahumbulelwa vho ḓivhonadza lwa vhuvhili khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Randburg matsheloni a ṋamusi nga murahu ha u ḓiṋetshedzela mapholisani tshiṱitshini tsha mapholisa tsha Sandton nga Sondaha. Muṅwe wa milandu yo vha livhaho nṱha ha miṅwe ndi wa u fhenya tshanḓa tsha mulayo. Vhanna vha 53 vho rekhodiwa nga ṱhingothendeleki vha tshi khou lwa na u raekanya vhathu vhararu fhaḽa badani khulwane N1 ḓoroboni ino ya Johannesburg nga vhuya uno ṅwedzi. Musi zwo ḓiralo ho ḓo ṱaha fhungo ḽa u shushedza ṱhanzi ya muvhuso. Vhahumbulelwa avha vhoṱhe vho ḓo hanedza mavharivhari a fhungo iḽo ḽa mishushedzo kha ṱhanziyo ya muvhuso. Muambeli wa NPA Vho Phindi Mjonondwane vhone vhari vha kha ḓivha kati na u ṱoḓa vhubvo ha milaedza ya mishushedzo ye ya rumelwa ṱhanziyo ya muvhuso. The challenge that we are faced with is locating the phone that sent the threat to one of our witnesses. So the originator of that SMS that was received by one of our witnesses as a threat is the challenge that we are faced with as the state. However, we need to clarify this. The person that took the video of the incident on the day of the 2nd of July is known to the state. However, they are fearing for their lives, hence they have not yet supplied us with a statement. But those are issues that we can be able to overcome once we reach the trial stage. As you know that the person would be regarded as a compellable witness, and there are processes that we can follow as a state to ensure that that person is able to assist the court. Musi vha tshi khou amba nga kha vhaimeleli vhavho vha mulayo, vhahumbulelwa vho ḓo ṋetshedza mbuno dza uri ndi ngani vho tewa nga beili. Vhahumbulelwa vho vhaṱanu vhararu vha ḓo dovha vha ḓivhonadza nga ḓuvha ḽa u ranga ḽa ṅwedzi u ḓaho wa Ṱhangule. Vhone vha khou hweswa milandu ine nṱha ha miṅwe ya katela wa u rwa muthu vho ḓiimisela u huvhadza, u sumba muthu nga tshigidi, u reila nga vhuhwarahwara khathihi na u tshinya ndaka. Vhutshilo Muhashwa, SABC News, Khothe ya Madzhisiṱiraṱa ya Randburg. Mimuya i nṱha vhukuma ngei Niger nga murahu ha musi vhalindi vha phuresidennde vho haedza phuresidennde wa shango ilo Vho Mohamed Bazoum ngomu pfamoni ya vho musanda wa shango ḽa Niamey. Vhoramafhungo vha Reuters vha khou vhiga uri phuresidennde Vho Bazoum vho tsireledzea naho vhalindi avha vho thoma zwine zwa pfi ndi u lwa na maitele a muvhuso wa nnyi na nnyi. Nga nnḓa izwo, ofisi ya phuresidennde i khou amba uri maswole vha shango ilo vho ḓiimisela u lwa na vhalindi avho vha phuresidennde arali vha sa litsha zwiito zwavho. Tshitamende itshi tshi khou ḓa musi hu na muvhigo ya uri avha vhalindi vha phuresidennde vho vala nḓila dza u dzhena na u bva afho pfamoni he Vho Bazoum vha haedziwa hone, zwine zwa khou ḓisa nyofho dza uri hu nga vha na u dzhavhuliwa ha muvhuso shangoni ilo ḽine ḽa wanala vhukovhela ha dzhango ḽa Afrika. Right now I'm thinking of West Africa in particular, and as we look at the spread of the Al-Qaeda affiliate, JNIM, it's very concerning. It started in northern Mali and is now spreading into Burkina Faso and will likely spread further. And so what we like to do at AFRICOM is to visit those governments and the security forces and help them, assist them with what does a counter-VEO, violent extremist organization, strategy look like. And it is not just a defense or military solution. And I think that's very important. So when someone asks us, well, what is the role of Africa Command? I say it's bringing whole of government and bringing regional solutions to our African partners when asked. Murangaphanḓa wa ḽihoro ḽa EFF Vho Julius Malema vha ri ḽihoro ḽavho a ḽi nga ḓo vhuya ḽa vuwa ḽo laṱa vhupo ha Marikana vhune ha wanala nnḓa ha Rustenburg vundu ḽa North West. Vho Malema vho amba izwi vhe henefha Marikana vhuṱamboni ha u pembelela u fhedza miṅwaha ya 10 musi ḽihoro ḽa EFF ḽo vhumbiwa. Vho Malema vha ri arali ha nga vha na khuḓano kha vhathu vhane vha fanela u lwela pfanelo dza vhashumi, zwi ḓo sia vhashumi vha migodini vha 34 vhe vha vhulawa nga ḽa 16 ḽa Ṱhangule ṅwaha wa 2022 vho lovhela mahala. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune randa ya vhonala yo dzika musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni malwana a ḽifhasi. Dollar ndi R17.67, bondo ndi R22.66, euro ndi R19.42, pula ndi R1.34. Mikovhe JSE i nṱha. Kha zwibveledzwa musuku ndi $1,945, platinum ndi $937, oli songo kunakiswaho ndi $83.95 nga fangi. Kha zwa mitambo, vhatikedzi vha mutambo wa netball vunduni ḽa Limpopo vha khou sumbedza dakalo na thikhedzo kha thimu ya lushaka ya lino ya netball phanḓa thonamennde ya tshiphuga tsha ḽifhasi ine khou takutshedza matshelo. Thonamennde iyi i ḓo guma nga ḽa 6 ḽa ṅwedzi u ḓaho. Mashango a 16 ho katelwa na shango ḽa New Zealand ḽine ḽa khou tsireledza vhugwena a ḓo ṱaṱisana tshiphugani itshi. Vhafuni vhatikedzi vha mutambo wa netball ho takala tournament ya ḽifhasi ine ya khou farelwa kha ḽino dzhango ḽa Afrika lwa u tou thoma. We just wish them all the best. We're behind them, each and every province. We're gathering, we are watching them, we watch the league, and we are so excited that the World Cup is on home soil. As you can see, I'm wearing the t-shirt in support of the Proteas. We're definitely going to make it. Tournament iyi i khou takutshedza matshelo nga ḽavhuṱanu nga matsheloni, hune mushumo wa u vula tournament iyi wa ḓo vha hone nga masiari, hune wa ḓo tevhelwa nga mutambo vhukati ha Afrika Tshipembe na Wales. We are waiting for the Proteas to go there and make sure that that trophy remains here in South Africa. And as Limpopo, yes, we are very proud of Lizelle Potgieter, and we are so ready. Vhatikedzi vha khou ṱuṱuwedza vhatambi uri vha shume nga vhuḓikumedzeli kha mutambo muṅwe na muṅwe une vha khou ṱoḓa tshiphuga itshi tshi tshi sala fhano hayani. Mutsho u si wavhuḓi ngei New Zealand u nga ḓo shela mulenzhe mutamboni wa u fa na u tshila wa tshiphuga tsha ḽifhasi wa Group G musi Banyana Banyana vha tshi ṱangana na shango ḽa Argentina ngei Dunedin. Mutambo uyu wa vhuvhili wa Banyana Banyana wa tshiphuga tsha ḽifhasi u ḓo takutshedza nga iri ya 2 maḓautsha matshelo. Banyana Banyana na Argentina vho kundiwa mitamboni yavho ya u vula nahone vha khou ṱoḓa gundo nga maṱo matswuku uri vha pfukhele kha luṱa lu tevhelaho lwa mitambo iyi. Naho hu sa tou vha vhukati ha ḓorobo tshoṱhe, vhupo uvhu vhu ḓivhelwa mutsho u rothola vhukuma. Zwo ralo ḓorobo iyi yo ḓo kombetshedzwa u fhaṱa mbande dzine dzo fulelwa nga ṱhanga dza u thivhela mutsho u si wavhuḓi. Kha mugudisi Vho Daswell Ellis na vhatambi vha Banyana Banyana zwo vha tshi tou vha zwiswa khavho, nahone zwoṱhe zwi mugwalani afho he thimu ya gamba hone. We had a familiarization walk on the pitch, and the players were really excited to see this roof covering over the pitch. But it's fantastic. You know, the stadiums in New Zealand have been really different, but really fantastic. It will be the first time we're playing in a covered stadium. We went to the stadium, we saw the pitch. It's great, but not that great like the one we played against Sweden. But if maybe they put water, I think it will be playable. And yeah, I think it's amazing stadium though. Thimu ya lushaka ya Banyana Banyana ina thavha ine vha khou tea u tou i gonya musi vha tshi ḓo vha tshi khou ṱangana na thimu ya lushaka ya Argentina. Vha khou tea u dzwinga dza khwaṱha kha mutambo uyu sa zwe vha kundelwa u zwi ita kha mutambo wo fhelaho he vha vha tshi khou tamba na thimu ya shango ya Sweden. Mugudisi Vho Ellis vha na fhulufhelo ḽa uri vha ḓo kona u sika zwikhala khathihi na u kona u lunzhedza maano a zwikoro, nahone zwa zwino vha khou livhana na thimu ya Argentina. The defending and attacking principles don't change. That still has to be really good. I think if we put in a performance like we did against Sweden, especially defensively, because I thought the team was really good. Thimu ya lushaka ya Argentina i kha vhuimo ha 28 ḽifhasini nahone i nga si vhambedziwe na shango ḽa Sweden. Zwo ralo yo fenyiwa kha mutambo wayo wa u vula nga tshikoro tshithihi kha gumba nga shango ḽa Italy. Thimu iyi ya Argentina i ḓo tea u tamba i tshi ya phanḓa u itela u wana zwikoro. Kha mutambo uyu hatsi a vhungameli sa vhunga mutambo wa u fana u tshila. Vhanyana vhane vha vhangwena dza dzhango ḽa Afrika vho ḓigana u bvela phanḓa na muṱaṱisano uyu wa ḽifhasi nahone vha ḓo lwa nga nḓila dzoṱhe u swika magumoni fhaḽa ḓoroboni ya Dunedin. Zwa zwino fhano zwi studio zwashu ri na musaukanyi wa zwa mitambo Vho Arnold Pretty Boy Rabutulu, hune ra khou lavhelesa thimu ya Banyana Banyana ine ya khou ḓo tamba mutambo wa vhuvhili wa tshiphuga tsha ḽifhasi tsha FIFA na shango ḽa Argentina maḓautsha matshelo. Ḽo kovhela ri khou vha ṱanganedza Vho Rabutulu kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. A ri lavhelese mutambo wa Sweden na Banyana Banyana uri u kundiwa ha Banyana Banyana kha uḽa mutambo zwi ḓisa mutsiko mungafhani phanḓa ha mutambo wa Argentina matshelo. Nga nṱhani ha uri o tovha makhaula mbilu nga maanḓa kha maAfrika Tshipembe, ngauri ndi mutambo une Banyana Banyana yayo tea yo kunda musi ri tshi khou sedza uri yo vha tshi khou kandela phanḓa na tshikoro tshithihi kha gumba, uyo swika kha minete wa 89 he nga mashudu mavhi musi i tshi linganyisa Sweden nga own goal, ya dovha hafhu ya vha na vhuṱudze zwiṱukuṱuku kha mulinda vhuno kha thaho ya vha khou takuwa u bva kha khuḓa. Mulinda vhuno a balelwa uri a i tsireledze musi tshifhinga tsho fhela. Ndi mutambo une Banyana Banyana musi ri tshi khou sedza kutambele kwavho vha vho tea vho kunda ḽa mutambo kha Sweden, zwine zwa ḓo vha ḓivha zwakale ngauri musi arali ri tshi khou sedza Banyana Banyana ine ya vhewa kha vhuimo vhu 54 yo vha yo sedzana na Sweden ine ya vhewa kha vhuimo vhune ha vha vhuraru, na kutambele kono kune vhukati ha mudavhi yo vha yo tamba nga nḓila ine ya vha yavhuḓi. Fhedzi ai zwi ṱoḓa uri zwino hu dzudzanyiwe mihumbulo ya vhatambi nga technical team ya Banyana Banyana uri mutambo houḽa wo fhira vha tea uri vha sedzane na Argentina, vha tea uri vha sedzane na Italy arali vha tshi khou ḓo ḓiwana vha tshi ya kha tshigwada tshi tevhelaho. Zwino ndi ngafhi hune vha tea ṱhamusi hune vha tea u khwinisa hone? Hu na fhethu huraru hune musi ndi tshi khou sedza mutambo wa Sweden nda vhona uri ho vhona zwithu zwo khakheaho. Hangeini phanḓa hune ha vha na Thembi Kgatlana, a huna zwine ra nga amba, ndi mutambi ane a khou tamba Europa kha thimu ine kha league ine ya vha uri ndi ya nṱhesa. Ana Siepo Singwe o vha o tea a tshi tamba sa thimu, ho vha na zwikhala zwino swika zwiraru zwe Kgatlana arali o vha tshi khou ri dzi bola dza musi o fhedzisa a dzi ṋekedze vhatambi ngae, Banyana Banyana ya ḓovha yo wana zwikoro. Hafha vhukati vhulani Banyana Banyana yo vha i tshi khou tamba bola ine vha tamba yone ine ra i ḓivha yone ya u ṋekedzana, fhedzi ya miniti ya 15 ya u fhedzisa Banyana Banyana ra vha ri tshi vho thoma u vhona i tshi vho humela murahu, i si tsha ṱoḓa uri i dzudzanye dzibola, i tshi vho dzhielwa bola zwi tshi leluwa. Murahu u khou ṱoḓea Noku Matlou musi ri tshi khou sedza tshenzhemo tshine a vha natsho, zwihulu ri tshi khou sedza uri ho vhesa na dzi thaho dzi sa thithiswi, ha vheswa na dzi bola dze dza vha dzi tshi khou khorosiwa, dze dza vha dzi tshi khou ṱoḓa muthu ano tonga sa Noku uri a kone u deala nadzo. Sa izwi Banyana Banyana vho thoma mutambo wa u thoma he vha kundiwa, vha vhona ungari zwi vha kwama hani mihumbuloni yavho, ngauri ndi mutambo wa u tou thoma une wa vha uri ndi kha ino tournament ine ya vha uri ndi ya tshipikwa tsha ḽifhasi, zwi vha kwama hani muhumbuloni ri tshi khou ya phanḓa? Zwi tea u vha kwama ngauri kha muṱaṱisano ya 2019 FIFA Women's World Cup a vho ngo vhuya vha kunda na mutambo na muthihi. Vho vhuya vho ḓi tovha na tshikoro tshithihi. Zwa zwino musi vho kundiwa kha mutambo wa thoma, mutambo wa thoma ndi wa ndeme nga maanḓa kha mutambo wa zwigwadagwada, ngauri u kona u ni fha maanḓa a uri zwi nga konadzea uri ni pfukele phanḓa. Ndi ngazwo ndi tshi khou ri nga kutambele vhukati ha mudavhi vho vha tshi khou tamba nga nḓila ine ya vha vhuḓi. Musi ndi tshi khou sedza Italy i tshi khou tamba na Argentina, nahone uri Italy ḽo fhedza ḽo kunda Argentina nga tshikoro tshithihi kha gumba, musi mutambo u tshi vho ya mafhedziseloni wo vha u tshi kona u zwi vhona zwa uri Banyana Banyana i nṱha kha kutambele u fhira Italy na Argentina. Mara tshine tsha vha hone zwino ndi tsha uri hu dzudzanyiwa mihumbulo ya vhatambi uri houḽa wo pfuka, arali ni vha sedza kha mitambo mivhili zwi kha ḓi konadzea uri khamusi vha nga pfukela phanḓa, ngori zwi nga vha zwa khwine arali ri tshi nga wana Banyana Banyana i tshi nga ya kha dza 16 dza u fhedzisa. Vha tshi lavhelesa thimu ya Argentina, vha vhona ungari ndi ngafhi hune vha khou ṱudza hone zwine zwa nga ita uri ṱhamusi heino thimu ya Banyana Banyana i ḓi wane yo wana gundo? Ri na zwithu zwiraru zwine zwi nṱha arali ri tshi khou sedza thimu ya Argentina. Ri tshi ḓa kha mafhungo a technical discipline vhukati ha mudavhi, ro vha ri nṱha. Tshi ḓa kha tactics dzine ra khou dzi shumisa bolani vhukati ha mudavhi, Argentina kha ḓi tou balelwa na nga dzi basic hedziḽani dza uri musi ni na bola ni langula hani mutambo, musi ni si na bola ni ṱavhanya na i dzhia lini. Arali ri tshi khou sedza Banyana Banyana yo vha zwi tshi khou tou i dzhiela sekende dzine dza vha dza 3 uri arali i si na bola i dovhe hafhu i wane bola murahu. Fhedziha ndi zwithu zwine arali ndi tshi khou vhona uri mugudisi Vho Daisy Ellis arali vho kona u zwi vhona vha zwi khwinifhadza, vha shumisa strengths tsha Banyana Banyana nga maanḓa tshi ḓa kha mafhungo o tamba bola heyi ine ra ri ndi ya tiki-taka kana ya u ṋekedzana, ndi zwithu zwine Argentina a i nazwo. Arali ra shuma nga hezwo, ri si ṱhonifhe Argentina ra bva ri tshi khou ri khou ṱoḓa u wina, dzi khonadzeo dzi hone. Namusi mafhungo avhuḓi kha dzhango ḽa Afrika ndi a uri shango ḽa Nigeria ḽo kunda thimu ya Nigeria yo kunda thimu ya Australia. Vha vhona ungari ezwo zwi ya ṋea ṱhuṱhuwedzo na kha dziṅwe thimu dza Afrika? A ri sedze Nigeria na Afrika Tshipembe, ndi one mashango ane o vha o sedzeswa khao musi ri tshi khou sedza uri Zambia na Morocco lu vha lwo tou thoma musi vha tshi khou dzhena kha ino muṱaṱisano. Ndi ngazwo zwi songo vhuya zwa mangadza kha mitambo mivhili Zambia yo kundiwa nga zwikoro 5 kha mitambo yoṱhe. A zwi ngo vhuya zwa mangadza musi Morocco i tshi kundiwa nga zwikoro zwa 6 nga Germany. Fhedziha zwi vha zwi khou sumbedza uri a hu athu vha na tshenzhemo khou tamba mitambo ya dzitshakatshaka. Zwi amba zwa uri u kunda ha Nigeria ho vha ho lavhelela ngori i khou dzhena kha ino muṱaṱisano lwa vhuṱahe, ngeno hu na uri haya maṅwe mashango mararu Zambia, Afrika Tshipembe ine ndi lwa vhuvhili, Zambia na Morocco lu tshi tou vha lwa u thoma. Vho Rabutulu, ro livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho afha madekwana avhuḓi. Ndaya nduna. Mafhungo a ṋamusi o guma hanefha. Jennifer Matsila u a tevhela na mutsho. Ndaa. Ndi matekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana a ṋamusi. Matekwana ano u khou vhonala mimuya ine khou vhudzulwa nga vhuhali fhaḽa phendela shango ya vhubvaḓuvha. Mimuya iyo i khou vhonala hafhu na vhukovhela ha shango. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo ḓe. Musi ri tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo ri khou vhona lutsu vhondo lwa murotho kho luḽa lu tshi khou swenda, masiandoitwa ndi mvula ine nga kha ḓi na vhukuma fhaḽa khonzikhonzini ha shango. Musi ri dzhenela nga ngomu shangoni aiwa ri khou vhonela mimuya kheiḽa nahone yo ḓi ṋea maanḓa. Kha ri mbo ḓi tsivhudza vhadzulapo uri madekwana ṋamusi kha vha lavhelele malwa. Maḓumbu ane a ḓo vha tshi khou vhudzula vhukuma fhaḽa lwanzheni. Ri khou dovha hafhu ra vhona vhukati ha shango aiwa ndi mimuya ine ya khou vhudzula vhukuma. Tsivhudzo iyo ri khou dovha hafhu ra i vhona na matshelo ḽi tshi tsha sa ri khou vhona mimuya kha iḽa yo ḓi ṋea maanḓa athina ha iḽa mimuya hafhu ri khou dovha hafhu ra i vhona na fhaḽa khunzikhunzini ha shango. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri mbo ḓi thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng kune ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg, Pretoria athi na fhaḽa Springs, Bronkhorstspruit hone aiwa khou rothola vhukuma athi na fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Vereeniging athi na sedza fhaḽa Carltonville nahone ri khou vhona i phepho fhedzi madekwana ṋamusi. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo musi ri lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya Musina, Thohoyandou na fhaḽa Giyani nahone ri khou vhona mutsho wa phepho u tshi khou vhigwa madekwana ano. Hu khou rothola vhukuma fhaḽa Mokopane, Bilabila athi na fhaḽa Thabazimbi, Lephalale hone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 28. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Mpumalanga ri lavhelese fhaḽa ḓoroboni ya Lydenburg athi na fhaḽa Mbombela, Sekhukhudza nahone ri khou vhona i phepho fhedzi ndi phepho. Emelo nahone aiwa ri sa hangwi na fhaḽa ḓoroboni ya fara Carolina ri khou vhona i phepho fhedzi madekwana ṋamusi. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal ri khou vhona aiwa phepho tshi khou vhigwa fhaḽa Ladysmith athi na fhaḽa Kokstad, Port Shepstone hone nahone aiwa dzi temperature dzi fhasi vhukuma sa hangwi na fhaḽa Richards Bay na fhaḽa Ulundi. Musi ri tshi Eastern Cape hone nahone ri khou vhona nyimelo ya phepho i tshi khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Cradock, Komani athi na fhaḽa Maletswai, Mthatha nahone aiwa hu ḓo rothola vhukuma madekwana ano. Musi ri tshi ya Western Cape nahone ri khou vhona nyimelo ya phepho nahone kheiḽa i tshi khou vhigwa fhaḽa Riverstone na fhaḽa Beaufort West athina na fhaḽa George. Musi ri tshi ya fhaḽa kha vunḓu ḽa Northern Cape nahone ri khou vhona phepho i tou ambarela fhaḽa ḓoroboni ya Springbok, Calvin ndi gumba fhaḽa Sutherland athina Carnarvon dzi nga kha ḓi gonya dza swika fhaḽa kha 21. Vunḓuni ḽa Free State nahone ri khou vhona i phepho yo ambarelaho fhaḽa Bloemfontein ri sa hangwi na fhaḽa Ficksburg na fhaḽa Sasolburg hone. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa North West nahone ri khou vhona aiwa mutsho wa vhuria khou ḽa fhaḽa ḓoroboni ya Tosca, Mahikeng athina na fhaḽa Potchefstroom dzi fhasi vhukuma dzi temperature ro vhesa fhaḽa ḓoroboni ya Taung athina na fhaḽa Vryburg, Ottosdal hani aiwa dzi nga kha ḓi gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 25 fhedziha u ḓo vha tshi kha ḓi rothola. Helino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhoṱhe.